perkara yang terpenting di dalam kehidupan kita adalah bagaimana Allah Subhanahu wa taala ridho kepada kita. Apa yang akan terjadi seandainya Allah Subhanahu wa taala tidak ridho kepada kita? Pasti dan pasti kita akan mendapatkan masalah-masalah yang tidak ada batasnya. Sebaliknya, seandainya Allah Subhanahu wa taala ridho kepada kita, pasti dan pasti kita akan mendapatkan kebaikan-kebaikan yang tidak ada batasnya, baik di dunia maupun di akhirat. Tidaklah ridho Allah Subhanahu wa taala kecuali di dalam iman, kecuali di dalam amal, kecuali di dalam memperbaiki iman, memperbaiki amal. Kalau iman kita ini tulen, bersih, murni kepada Allah Subhanahu wa taala, yang diharapkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, yang difikirkan siang dan malam bagaimana selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan amal-amalnya sesuai perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui yang diajarkan oleh para alim ulama, maka pasti dan pasti tentu kita akan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ridho Allah Subhanahu wa taala itu dimulai dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Awal dari ridho Allah Subhanahu wa taala adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kalian semua taubatan nasuha, dengan taubat yang murni. Hadirin yang mulia, sesuai perintah ayat ini, kita semua dan siapa saja yang beriman diperintahkan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bermaksiat diperintahkan bertaubat untuk meninggalkan semua maksiatnya dan diganti dengan kebaikan, diganti dengan taat. Dan orang yang sudah taat pun perlu bertaubat kepada Allah agar taatnya lebih sempurna, dan bahkan yang sudah sempurna taatnya pun diperintahkan bertaubat agar lebih sempurna lagi. Kita diperintahkan bertaubat karena tingkatan menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada batasnya. Tingkatannya tidak ada batasnya. Ada tingkatan yang tinggi, ada yang lebih tinggi lagi, dan seterusnya, tidak ada batasnya. Sehingga kita semuanya diperintahkan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan para nabi, para rasul, khususnya yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pun bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau beristighfar panjang-panjang setiap harinya. Hal itu menunjukkan, memberikan pelajaran kepada kita bahwa agar kita ini senantiasa meningkatkan diri dengan memperbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tambah hari tambah dekat, tambah takut, tambah cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tambah hari tambah mengabdinya kepada Allah Subhanahu wa taala sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, awal perbaikan adalah bertaubat kepada Allah. Bertaubat maksudnya adalah menyesali semua kekurangan-kekurangan yang telah lalu mengenai apa saja, dan niat menggunakan sisa umur-umur kita untuk memperbaiki kekurangan-kekurangan yang telah lewat, sehingga orang yang selalu bertaubat, yang senantiasa dan suka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya diterima amalnya, tetapi dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Innallaha yuhibbut tawwabin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang yang suka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang mulia, kita lihat selepas sholat fardu kita diperintahkan untuk istighfar, kita diperintahkan untuk meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah sholat itu merupakan maksiat? Jawabannya tentu tidak. Namun sholat kita ini masih banyak kurangnya, masih banyak salahnya, masih banyak lalainya, sehingga kita perlu bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meningkatkan mutu kualitas sholat kita. Sebagaimana juga para sahabat radhiyallahu taala anhum, mereka kalau malam dipenuhi dengan ibadah, dipenuhi dengan tahajud, membaca Quran, yang mana disifati oleh Allah Subhanahu wa taala, kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mereka para sahabat radhiyallahu taala anhum sedikit tidurnya ketika di dunia, dan ketika masuk waktu sahur, ketika akhir malam mereka sudah capek-capek ibadah, tetapi akhir dari ibadah mereka tutup dengan istighfar, mereka tutup dengan minta ampun, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun memberikan contoh kepada kita. Beliau sudah mencurahkan semua kemampuan zahir dan batin beliau untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu mengamalkan agama dari Allah Subhanahu wa taala dan memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tetapi akhir dari hayat beliau yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bertaubat, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nasr, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Ketika menjelang akhir dari hayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Islam sudah diberikan kemenangan, umat Islam sudah diberikan pertolongan, bahkan selain Islam pun sudah berbondong-bondong untuk memeluk agama Islam. Sudah tampak dari dakwah yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi akhir hayat beliau diperintahkan untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Bertasbihlah dengan menyebut memuji Tuhanmu dan minta ampunlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang mulia, maknanya bagaimana? Maknanya di dalam kehidupan kita, di dalam ibadah kita, amal kita, bagaimana kita sertai dengan istighfar, kita sertai dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, agar ibadah kita, agar amalan kita ada kualitasnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, agar juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib atau kama jaa fil hadits." Barang siapa yang selalu langgeng terus menerus istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan jalan keluar dari setiap permasalahannya dan memberikan kelonggaran dari setiap kesempitannya. Warzaqahu min haitsu la yahtasib, dan Allah Subhanahu wa taala akan bahkan pasti memberikan rizki kepadanya dari jalan yang tidak disangka-sangka. Hadirin yang mulia, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan taufik, selalu memberikan hidayah kepada kita semuanya, agar kita menggunakan sisa-sisa umur kita selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu bertobat, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin.